Wigad akka yettarun ayen ilhan, qlilit wigad, qlilit gar-asen wigad meḥsub ay yettazzalen akka bac ad beggnen iman-nsen. Ttarun xaṭer qqaren-d ayen i ten-iqerḥen, ma t-id-smiren di lkaɣeḍ, d ayen ɣur-sen atan tefra taluft. Teqqed, teqqed teḥla. Ihi d ayen if ad naf wigad i yettazzalen aṭas, u les réseaux sociaux akka i d-nniɣ, wigad i yettazzalen u lḥeflat-nni, isefra, lketṛa d agad-nni meḥsub i yettnadin kan ad beggnen iman-nsen. Ttnadin isem. Ih, netta bnadem ma yili yebɣa, yettnadi ad d-ibeggen isem-is, ilaq ad yili deg wayen zeddigen. Ma ad d-ibeggen isem-is u deg wayen ur nzeddig ara, tsemma atan lemḍerra iḍurr iman-is. D asexṣer aṭas deg wayen useggem. Tura mi winna, acḥal n yemdanen i izemren ad sneqden iman-nsen, ad sneqden ccɣel-nsen, bac akken ad walin tidet f yiman-nsen. Qlilit. Akka.